Carbing Long Thomas Council Tum, Kidamtang Jakoni Pai Creek Trokani, Arboretum Cum Craft Center, Dipolong Indeng Cricket Home, Executive Committee Meeting Kipado Ponahut, EC Resolution Number Hini Pen Inquelong Kachiparai Pon, APDCL Tumapan, Binhumalong, Long Lake Pegji Poputak, Binhumahavar Aratum Kachidonun Tek Telam Thi Kachipaklang Pon. Pai pai ni pai inquiry binhum lochinlang soki parlo rong kri siara re tum chingrum si APDCL phan longli pekthek thi pura kachingki che thanamai ki padupon bangso hudalang itumai hin pen kache than ponake Carbing Long Autonomous Council Department of Revenue Carbing Long Autonomous Council Secretariat Dipu pen ki paklang pon order lo long ki jongpon APDCL tuma phan phuloni moza angkang langsumepi development block phuloni revenue circle ki parlo binhum lochinlang so long 1500 MW pump storage project ke pasilam ji aphan pura longle ki PG aphan Carbing Long Autonomous Council pen NOC ki PG poputhak binhum lochinlang so ahavar araratum mentunita chedon thek the pusi ningduk pen kachedon dun thek thelam thi kachipaklang pon bangso por hut KSYC hamphang so tum sitami adimalong palidun si hadagaratum along karjak dun thip ji aphan KSYC mai phuminar son rongpi kongchun bang edison tokbietum pendanglo pinangan KSYC songjatum palidam binhum lochinlang so rongkri serat kachingrum pen lamthi kachipaklang ponke APDCL phan Carbing Long Autonomous Council pen longli ki pekji polong mentunita chidonun thek thi pusi chethan pon lapenjong si patoiti pen bangso APDCL 1500 MW pump storage project nang selamji pulotangte kachisong sai stami deng ponang kok pukta lamthi chipaklang pon lasi nilitum ladak luchinlang so la pen binhum area long akisung bang ke la hello nilitum area long forest po men pen nilitum along forest tum kewang nangapar loji phan lapuson kewang putani tum chet heklong lo lasi la pen te ladak electric project dam ketengji korkanthi alang roy lapen hapu binhum area long salawara alang roy along laso dam ketengji po phan council pen kadugo we NOC PL po alam ta nilitum chelong na laso NOC ki pike 16/7/2025 arni si NOC ki pi po alam da nilitum charjulong lo lasi laso dam bangke nilitum ke exebone adheke laso dam yong se ladak nang teng lo polote nitum ladak luchinlang su ke do lapen binhum ke do la area ini long ke do ke rong troxiner kep ke langar lo sidokokpu si arat ke nilitum ke dam tanang nelo forest tanang nelo nilitum methang along le methang chutiki bomboni tum ho bihek pen tadaki the ki dingadim lo pipo purun bana daksi do bom chobom loklem bom lo nitung hidilong le tala hello inglong ri tala hello nilitung chetere gathai ta velo karathai ta velo asini nilitung forest tanang ne dam tanang ne nilitung hidilong le la hello nilisu akai ta daksi do bompo nitum pan sireng bom lo je lalu bang nampak lang paham lo hode di lo alama asap nang kan po dakitok in pursuance of EC resolution number 2 of 20 executive committee pande EC long cepa pas lo executive committee long siala tumbang cepa pas lo palam lo ke cepa pas ke 16 of chulama cek lo July lo di 16 July siala tumbang ceparai lo la pendeta pi bangke lalu order ki pi bangke taregi si honon Agos taregi si Agos pilo la si manghutu hak lo rongarat atumi rongarat pen ilam kar julong teng mangala pulo je hola rong pen keda matumbang nang than lo hola dak secretary joint secretary sim taro phalang dum chi gidam lo posta melang libang lam ke than bang pangdai o asap suwe si ketengi pusi gidang than pusi baklang pon sitami daga bangke exactly lo 1395 biga si ladak bangke endet po allotment api lo la si council ke cari phani libang tipu gangtung bangke nali tum phan pu pita ni apong lo je ladak inglong ara tumke me pamang hak ji putan nali tumbang mathari la bangke non bangke sopta kiri side lo ke charli ki do side lo la sinali tumbala tumani chong thuji pu mathari je non na bang rong arat phan than thepin penang di tumla son ko son se order pidum derlo asima hume me alam inut bhani tumge da pata do tumda do apen kaprek na do population da rong kri si dak do rong kri si ara tum dak si rabar chi itum do lo kuwi chi itum do lo kaprek do la la sinali tum
nang li ning ke hang ling pen la person claim tap claim proof ke ni tumbang nang che don non thek the song hin pen bagai not only ni tum pini KSYC song pu alam ni song bang ke isi bang nang ji pon che jot ta mi karbi bo men tum dak ime thang karbi o vi do ko men se ti karbi bo joni si da ka ba dong mo kak pen sam sing ti carbing long life